My first daughter completed 18 years this year. And the one that's supposed to be my second, I lost him. I lost him after 5 days. 5 days after delivery, I lost him. No, 4 days. He died 4 days after delivery. He's supposed to be 12. I'm fine. Social media, the first person come dey talk wetin no suppose to talk. Even you can choose not to have children. All those things no be wetin. I no know, sha, na the world wey we dey. Yeah, Benin, there's a parable in Benin that says, "Normal phone of Garuwa." When my son died 5 days after delivery, I no talk say na person na kpai am. I take am as na wetin God want. But these days, if person die, they will say na person na kpai am. Na forever pain. No be pain of one day, no be pain of 1 month, no be pain of 1 year. Everlasting pain. I remember I lost a friend like 20 years ago. Till today, I still dey cry. So no be pain, no be pain of how it one. So no be pain of 1 day or 2 days or 3 days. The only thing is I don't know how to pretend. I fit come this live video now. They say, "Oh, oh, oh, oh." I don't know how to do it. I love being me. Take me the way I am. So I greet you. I don't know how to pretend. That be one bad thing about me. Maybe I should learn how to do it. Maybe that time many of you will love me more. Maybe then you guys will love me more. See, eh? No, dear. Na early morning thing so. Any yata, Queen, I'll talk to you later. I don't regret my late friend. I don't regret. I enjoyed. I love her. And I love her even now when she's gone. I still love her. So I don't want anybody to take her space in this radio. I don't want anybody to take her space in my life. So that's why I say I don't want any friend in radio. So that space where she feel for my life, she will always be there. She will never leave that space. So nobody should come and fill her space. I don't want. Igualo. Igualo. Like four, five phone calls. Oh, how you take dey call? Wetin I go do? If na wetin I get power to do. If I tell una one thing, I beg. I don't know whether my family members dey watch for here. At a point, when my friend was in coma, I told God to take one of my family. Sonia, it's not I dey lie, flattering you, ke. You are so beautiful. I told God to take one of my family member and bring my friend. Like all those kind of yeye prayer. Not be yeye prayer, but it was from my heart. Or even my mom was even saying it. Mom was saying, "Amen, amen," when we were praying. Because I have a lot of family members that are very old. They are very, very old. But God, so we mana wari ono na nuri ose mi ade, moro to, ahe gba ogi ya baba. You guys, many people don't understand, don't feel what I feel, though, because many of you are not here. So you have not seen my friend face to face. You don't know her. You don't know her. You don't know anything about her. So you're only feeding yourself from what you see on the internet. But she's a loving soul. She's a go-getter. She's somebody. She sabi pretend though, like all those kind of things. She dey vex. She fit not show you say she dey vex. You get? That be the kind person. She fit not show you say she dey vex. But me, I dey know her when she dey vex. Because she no fit pretend for me. Never. She just do am small. Say, eh, race when, what way? So many of you don't know her. You just only feed from what you see online or hear online. The reason why some of the things I said online was out of pain, because many of you don't know what the children will actually go through. Because even, you see that small baby wey she born, if you carry the baby small, she go say, "Give me." I'll say, "Ah, make you still relax now, go sleep." You say, "No, I just dey miss am." Omo wey dem new born. To tell you how much she loves her children. If you carry Osarese, na she give me Osarese, say, "Carry your goddaughter." After like 30 minutes, you say, "Give me, make I carry am." Say, "Make you relax small now, as I carry am, make you dey sleep." Go say, "I just dey miss am. I just dey miss am." I say, "Where the hell una miss eh?" So I dey wonder all those tender loving care wey she dey give to her kids. In fact, e be like say amongst everybody now, let me one get permission to smack Mimi for nyash, because if other people dey do am, they see say she dey always dey shout for them. She say, "Leave am," but if I dey do am, she go just quiet dey look me. She say, "Oh well, no, oh well, no, one every well." So that love wey she get for her children, the where me and her for the quarrel be say, if we go supermarket, anything wey Mimi carry, she go wan pay. I tell her say, "Area ya ko comot." She say, "Yeah, waka be here, working." You only then say, "Yeah, we are then, but like this." Area ya where we no via ye no buna do your pane. So she was not teaching the child how to do all those things. Yeah, sweet. So all those things now me dey think wey many of them know this. No be all this saga wey they dey do. So all this one no get, all this one no get wetin, e no mean anything, because at the end, it boils down to how are the children faring? Who is going to fill that? Nobody can fill that place in their life. The only person that can fill it a little is their father, because none of us can love the children more than their father. You understand? I love the children very well. I don't know, but she's fine. She's fine. Okay. They never resume school. They'll resume school October. She's in university. So nobody can fill that space. Do you know that the first daughter, Mimi, she knows this city more than me? Because you know why? The mama dey carry am waka for everywhere. Everywhere now they dey carry waka, they dey waka together. So all those things now they think for the child. But she's still young. If anybody can, if we can show them love, like massive love, for those of you who feel like, for those of you feel like you have gifts for them, you want to buy them something, I can tell you how to go about it. You can make order on Amazon, you can send to their house, it will get to them. You get. So after all this waka waka waka, things will be fine. I'm telling you guys, I know that many of you are so bothered because of the children. Don't worry, everything will be fine. Everything will be fine. And God Almighty will be on their side. God will strengthen everybody that has true love. You know, one thing is to fake love. You know, so many people have fake love, but those who have true love within their hearts, God will make everything fine. You get? God will make everything fine. So those of you who are bothered, just relax your mind. Relax. It will be fine. Now just this few period. Yeah, that's it, Sonia. You're correct. So everything will be fine in due process. In due process, everything will be fine. So una no just worry. No, no, no. Like Edo Queen, don't make me cry here, I beg. You guys don't know. I don't know how to put it. In a week, we sleep on the same bed like 4 days. May I not put, may I not too hard. May I not say five. May I say 4 days in a week we sleep on the same bed. So somebody you sleep with on the same bed, you gist together at night. All of a sudden, the person is no more. glass first. My people, so that's it o. It's a bit. I did a video this morning with my mom. My mama say, I'll post the video after this live video. My mama say, I told her I posted a video where she was dancing. So she was like, "Which video?" I said, "The one you're dancing, the one you wore suit." She was like, "Oh." She see my mama come dey pose, oh, she come dey talk say, she said that's Max Mara suit. I didn't even know it was Max Mara. She said that Max, I don't know whether she post the video. My mama said I not post her. She said that video is Max Mara. 1,700 euro. Then she take buy that suit. I say, "Mommy, you go na also my daughter." Say, "Ido na, igbe do na." I say, "Agbona, that's life for you. Life, you must always live your life, live your life, and live your best life. You get, live your best life because nobody knows tomorrow." I'm sitting down here now. The last time we came, me and my sister came, we sat down the other side, and then we sit down, me, her, and Mimi. So nobody knows tomorrow. So that's why live your best life. Always be nice. Not do evil. Not do evil to anybody. You get? Don't do evil to anybody.